Кӑҫал халӑх пуҫарӑвӗпе пурнӑҫа кӗртекен проектсен шучӗ 2 ҫул каяллахипе танлаштарсан 6 хут ӳснӗ. Ҫынсем пуҫтарнӑ кашни тенкӗ ҫумне патшалӑх 4 тенкӗ хушнӑ. Программа ӗҫне паян министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттернӗ ларура пӗтӗмлетрӗҫ. Шупашкарти ярмарка урамӗнче 7-мӗш ҫуртра пурӑнакансем ҫурт картишӗнче асфальт ванса пӗтнипе, курӑк ҫине ҫынсем кӗрсе кайнипе кӑмӑлсӑр пулнӑ. Ҫак ҫитменлӗхе пӗтермелли мая вӗсем хӑйсемех шыраса тупнӑ. Асфальт сарнӑ, ҫурт таврашне карта тытнӑ, спорт лапамӗ тунӑ. Ҫак ӗҫсем 1 445 000 тенке кайса ларнӑ. 15%-не кунта пурӑнакансем тӳленӗ, ыттине бюджет шучӗпе. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама вӗсене халӑх пуҫарӑвӗн программи пулӑшнӑ. Кӑҫал ҫак программӑпа республикӑра 600 ытла проект пурнӑҫланать. Ытларахӑшӗ коммуналлӑ тытӑма ҫӗнетессипе тата ҫулсене юсассипе ҫыхӑннӑ. Культура тата социаллӑ учрежденисене юсама, вӑй лапамӗсем тума, кану вырӑнӗсем йӗркелеме, масарсене хӑтлӑх кӗртме, пушар хӳтӗлевне йӗркелеме укҫа пуҫтаракансем те пур. Палӑртрӗ ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Татьяна Рябинина. Халӗ ҫитес ҫул валли проектсене суйлассипе конкурс пырать. Заявкӑсене раштав уйӑхӗн 4-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Михаил Игнатьев ку майсемпе ытларах ялсем усӑ курнине палӑртрӗ. Хула халӑхне те хастартарах пулма чӗнсе каларӗ вӑл. Ларура ҫавӑн пекех кӑҫалхи 10 уйӑхри кӑтартусене пӗтӗмлетрӗҫ. Ял хуҫалӑх продукцине туса илесси, промышленность производстви, ҫурт-йӗр хӑпартасси. Кӑтартусем ҫулталӑк хушшинче пур енӗпе те ӳснӗ. Инфляци вара 1,7%, вӑтам ӗҫ укҫи 28 650 тенкӗпе танлашнӑ. Михаил Игнатьев ку енӗпе малалла та ӗҫлемеллине каларӗ. Чухӑн пурӑнакансен йышне чакармаллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Валерий Резюков.